Trangoko any. Anao karaha tsy faly trangoko any zala. Za faly bro. Sali anareo jiaby zay gnany magnaraka paziny trangoko any bro. Hoan'izay anareo mbala velogno zavanareo tsara zay andolo ato sy avarakotro fasagna nefa zay mijaly avy asara. Avy koa janvier février ty ijaly koa zay andolo ato. Raha koa zay ty ato hoananareo zay gnany mbala velogno mba zahavanareo tsara zay ato fa mijaly dala zay ty ato zala sahiragna isaka maleny latsaka leny zay ato zay ambaniny tany zay ty mba zahavanareo. Isaka nareo magnamboatra tragno nety la ataonareo riba fa tsara ndraiky misy tafo isaka sara zay mijaly zay tibaka mbala vomaty fa nareo mitomagny. Izy koa iri gnandra zay dignanareo lavinareo fotonareo. Zala mampalailoky zay ty andolo ato zay ty ndraiky mba maniry zay andolo ato mba hoanagna tragno tsara manilapilitra karaha paradis zala. Asandriky hoavy karaha eritreritrinakazy igny. Mampandiniky Anao ko volako zegny Anio mampanjonona anao be karaha tsara fataonao. Za io mandinika tsika ato avy koa sara io boka ijaly koa tsika ato tsy eo feky. Anao ka za miasa aloha zegny. Alô tsika andeha miditra andy zakabaka. Agny edy makafakafaka sa aloha. Tsisy midika mibabakin-dona kakabarony vita internet. Za mandinika sara havy ty manafo andolo amizay mahiziky tsisy ampoly. Misy solution marina ambesa za andeha Mauritanie. Izy zay misy tragno. Andeha angataka tragno aminana feky doko asara koa havy. Zegny edy solution mety doko asa mezana edy mbo andeha to isetra fa mezana mbo tsisy raha mety asara koa fa havy aminaka. Tragno tsisy tafony. Mampandeha heritritra ka. Morita, anao tsy mety ameny tragno. Hora tsy fagnahy be. Moa. Za de meza mahisa nakako falany. Mangalanao mezako anao loatra feky jiaby. Raha dia tsika ty doko fa tsy asanao aloha mamina sara zay. Fa tsy miasa alohan'ny ty. Za andeha aminany aza ny asa izy zegny. Izy baka mandeha koa Mauritanie raha tsara mitataka an-tragno. Manafo ambesiny zavatra an-tragno asa izy. Niany ataony hevitro fo niany fa sara koa navy zala diranandra zao Day! Raha misy nino zala, ino maody mare be? Tsika ingataka vonjy aminao, asara io avy tragnonay ao tsisy tafony. Asa karakory asa mba mety edy raha volaniko zegny, zay hitanao fa tsy haiko raha ataoko tsy haiko atanim-boako. Ta ia mariavanao ta Sara, tsy magnamboatra tafony tragnonao. Sara jiaby tyanao zio ty ndevonagna tafony tragno aminaka ty. Aminaka zala fa tsy tany de merde anao. Avanao magnamboatra tragno tsisy tafony zala de merde anareo Anareo boka mpanjaky, avoaka karakara tsara. Kanao zegny. Azo fo, antimoro sa sakalava sa antandroy. Zay ty tsy mety baka andapa any, tsisa mpanjakanao zegny. Mafy volagna igny. Raha zay silamo ty. Raha mbalino ndraiky agnaty valizy be tin-dragnahary. Bienvenue, welcome. Ino raha agnatiny ty? Ndragnahary. Ndragnahary mbo azo feky olo tsara fagnabiana ataonao nahita za Ndragnahary. Misaotranao feky Ndragnahary za komberiky fa tsy tanolo feky za ty Ndragnahary. Nataonao nahita za izy misy vola be igny nagnamia vola za fahasambaragna be karaha ty atao karakory eky izy ty Ndragnahary za amizay fanaty amboarinay tsara aminay andolo ato karaha Dubai mamila pidrama fa mahasoantsisy amizegny la mikile vola fanavy.